Evli bir ses sanatçısına çiçek göndermiş o arkadaş. Dahası da var. Titanik gibi gözüme batıyor bunca botanik. Yaşar abi çıkart. Şahin, ben ses sanatçısıyım. Çiçek benim veli nimetim. Ne alakası var dağlar kızı? Bitki senin neden veli nimetin olsun? Şş. Ödemeyi de aç olarak almıyorsun inşallah. Ayrıca saat kaç oldu? Yarın bir gün çoluk çocuğumuz olacak. Seni görmeden mi uyuyacak? Peki çocuğumuz olsa bunu mu görecek Şahin? Hı? Ben sahneye bırakacağım, sen bunu bırak. Benim elimde mikrofon görecek çocuk, senin elindeyse bunu.